Feria secunda, infra hebdomadam tertiam pasque. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii secundum Ioannem. Altera die, turba quaestavad trans mare, vidit cuia navicula alia non erat ibi nisi una, et cuia non introiset cum discipulis suis Iesus in navem, sed soli discipuli eius habiisent. Alie supervenerunt naves a Tiberiade, iuxta locum, ubi manducaverant panem, gratias a domina. Cum ergo vidiset turba, quia Iesus non eset ibi, neque discipuli eius, ascenderunt ipsi naviculas, et venerunt cafarnaum querentes Iesum, Et cum invenissent eum transmare dixerunt ei, Rabi, quando uc venisti? Respondit eis Iesus et dixit, Amen, amen, dico vobis, Queritis me, non quia vidistis signa, sed quia manducastis ex panibus et saturati estis. Operamini, non civum cui perit, sed civum cui permanet in vitam eternam, quem filius hominis vobis David, unc enim pater signavit Deus. Dixerunt ergo ad eum, quid facemus, ut operemur opera Dei. Respondit Iesus et dixit eis, O que est opus Dei, ut credatis in eum, quem misit illi, verbum Domini. Después que Jesús hubo saciado a cinco mil hombres, sus discípulos lo vieron caminando sobre el lago. Al día siguiente, la gente que se había quedado al otro lado del lago, notó que allí no había habido más que una lancha, y que Jesús no había embarcado con sus discípulos, sino que sus discípulos se habían marchado solos. Entretanto, unas lanchas de Tiberíades llegaron cerca del sitio donde habían comido el pan, sobre el que el Señor pronunció la acción de gracias. Cuando la gente vio que ni Jesús ni sus discípulos estaban allí, se embarcaron y fueron a Cafarnaún en busca de Jesús. Al encontrarlo en la otra orilla del lago le preguntaron Maestro, ¿cuándo has venido aquí? Jesús les contestó: Os lo aseguro me buscáis. No porque habéis visto signos, sino porque comisteis pan hasta saciaros. Trabajad, no por el alimento que perece, sino por el alimento que perdura para la vida eterna, el que os dará el Hijo del Hombre, pues a éste lo ha sellado el Padre Dios. Ellos le preguntaron, ¿y qué obras tenemos que hacer para trabajar en lo que Dios quiere? Respondió Jesús, la obra que Dios quiere es esta, que creáis en el que Él ha enviado. Palabra del Señor Te epaurion jo oglos jo gesto cos perantes thalases, eidon idon joti ployarion alo uken ekei eimehen, kai joti u sinu iselcento ismacetais autu jo e isto Αλλά μόνοι, χωί μαθετάει αυτού, απέλθον. Αλλά έλθεν πλοιάρια εκτιβεριάδος, εν του τόπου, όπου έφαγον τον άρτον ευχαριστέσαντος του κυρίου. Χωτε ούν έιδεν χω όχλος, χωτι Ιησούς ουκ έστηνε κέι. Ουδέ, χωί μαθετάει αυτού, ενεβέσαν αυτοί έις τα πλοιάρια καί έλθον έις καφαρναούμ τσετούντες τον Ιησούν καί χεουρώντες αυτον πέραν τες θαλάσσες, είπων αυτό, «Ραβί, ποτέ χώδε γέγονας». Απεκρίθη αυτό ο Ιησούς καί είπεν, «Αμέν, αμέν, λέγω χιμήν, τσετέι τέμε, ούχοτι τε σε μέλια, αλχοτι εφάγετε εκ των άρτων, καί εχορτάσθετε». Εργάτσες θεμέ τεν μπρόσιν, τεν απολυμένεν, αλλά τεν πρόσιν, τεν μένουσαν έις τσοένα γιόνιον, χεν χωγούγιος του ανθρώπου χιμήν δόσεη. Τούτον γάρχο πατέρ εσφράγησεν χω Θεός. Έπον ούν προσαουτών. Τί ποιόμεν, χινά εργατσόμεθα τα έργα του Θεού. Απεκρίθε χω Ιησούς καλιά υπένα ουτώ εις. Τούτο εστίν το έργον του ανθρωπου χιμην δοσεη τουτον γαρχο πατερ εσφραγησεν χω θεος Είπον ουν προσαουτων τι ποιομεν χινα εργατσομεθα τα εργα του θεου απεκριθε χω ιησους καλια υπενα ουτω τουτο εστιν το εργον του θεου Hina pisteuete eis hon apesteilen ekeinos. Holagos tou Kyriou. Dominus boviskum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.